ethi iziphumo zifikile izolo. Ugqirha uDr Mabuyane onguyena oveleleyo uchophela lemicimbi nonxulumana nezarhede zikarhulumente ze-laboratories uthi bazifumene ezo ziphumo. Kuqengqeleke iintsuku kodwa iintsapho zikayazi kuba kwenzeka ntoni kubantwana babo. Bathi bakroqulwa zizithembiso ezingafezekiswayo ngurhulumente. Bakwathi abazange bafumana nentuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Le nto yokuthiwa ingxelo omnye athi sikhona omnye athi azikho yeyona nto ibangela into yokubana abazali baphakame bathathe oluphulo, ngoba kaloku omnye uthi omnye zikhona omnye azikho, which means ke kuthi ithi loo nto senziwa into zodlala. Sisalindile okokoko sasilindile, sincwabile ngoku sigqibile. Yiyo ke loo nto ibangele into yokubana masikhangelane khona ukuze sikwazi into yokubana thina sizikhothe amanxeba ngokokunokwethu. Ayisivisi kamnandi tu loo nto, ngoba ezintliziyweni asonwabanga, siphila ngeepilisi ngoku khona ukuze sibe kanti siyathomalana. So intuthuzelo yona asikayifumani kude kuzoba ngoku. Isebe lezempilo ephondweni lithi lidinga ixesha nanjengoko lisalungisa ingxelo. Iziphumo ze-toxicology zifumanekile eziza kuchaza unobangela wokusweleka kwabantwana, kodwa iingcali zisathelekisa iziphumo kunye neziphumo ze-autopsy nendawo leyo yokwenzeka khona intlekele, ukuze emva kokugqitywa kwalo msebenzi kuxelelwe iintsapho ngonobangela wokusweleka kwabantwana. Iintsapho zinike urhulumente de kube ngolwesihlanu ukuba akhuphe ezi ziphumo. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, eMonti.